Does dim dwywaith taw un o hoff apiau fy nosbarthu yw Kahoot. Felly fel athro, bydde eisiau chi fynd i getkahoot.com a cael cyfrif 2 munud i arwyddo mewn am y tro. A dyma ni mewn yn Kahoot. Dwi'n mynd i fynd i My Kahoot gan fy mod i wedi creu rhai yn barod. Mae rhain yn rhwydd iawn i greu. Chi'n mynd i New Kahoot fan hyn ac yn mynd drwy'r broses. A am y tro, na i ddangos i chi un dwi wedi creu. Dwi'n mynd i glicio'r play fan hyn fel yr athro. Mae ewn i lwytho wedyn y Kahoot na. Mae eisiau fi glicio ar launch hefyd unwaith mae e'n barod. Iawn, so unwaith wedi dod i'r man yma, mae e'n llwytho popeth a mae e'n dweud wrthych chi mewn eiliad wrth o pin i'r gêm. Felly, os dangosau i chi wedyn, mae'n mynd i meiddio'r sŵn yma, dangosau i chi iPad ein disgybl sydd ar y dde, bydden nhw yn mynd i rhywbeth fel Chrome neu Safari, a fel mae'n dweud ar y top fan hyn, bydden nhw'n mynd i kahoot.it. Gael nhw mynd fyna yn syml, kahoot.it, bant nhw. Mae'n digwydd yn real slick, beth bynnag yw'r ddyfais sydd nhw, boed yn ffôn, neu'n iPad, neu'n gliniadur o ryw fath. Maen nhw wedyn yn rhoi'r pin i'r gêm i mewn, sef y rhif. Mae hwn yn newid o dro i dro. Dyma fe a dyma nhw mewn yn yr ystafell. Fydden nhw wedyn yn rhoi enw. Dwi'n atgoffa wrth gwrs i beidio rhoi nickname fel mae'n dweud fan hyn, ond i roi enw cyntaf yn unig. Ac ar y chwith fel athro, fe welwch chi fod y person yma mewn yn y gêm. Allwch chi gael gymaint o bobl a phosib mewn. Dwi'n mynd i meiddio beth sydd fan hyn am eiliad. Fel athro, ydych chi'n clicio ar Start Now. Sydd yn llwytho'r cwestiynau. Mae'n 18 fan hyn, a ni ddim trwyddo nhw, peidiwch y phoeni. Mae'r cwestiwn yn ymddangos fan hyn, a ar iPad y disgybl, mae yna ddewis o 4 lliw. Felly sylwch, dyma'r cwestiwn, dyma'r 4 opsiwn sydd yno, mae rhaid i nhw ddewis lliw sydd yn addas. Felly am y tro, wnawn ni ddewis gwyrdd, mae'n gwybod yn syth ei bod nhw'n gywir, a fel athro, wnawn ni mynd i meiddio, byddai'n dweud y niferoedd sydd wedi dewis pob un. Yn yr ystyr yma, roedd 2 opsiwn yn gywir. Wedyn fewch chi i gael sgorfwrdd gyda'r 5 ucha, a y mwyaf cyflym ydyn nhw, y mwyaf bwyntiau yr ydyn nhw'n ennill. Felly, ai draw fan hyn i next, mae'n llwytho'r cwestiwn, a mae yna 4 opsiwn sydd yn mynd i ymddangos nawr, rhan gwyliau mewnol. Dangosau i chi beth mae'r plant yn gweld ar ei iPad dyn nhw. Wnawn ni ddewis coch am y tro. Dyma fe eto, mae'n dweud bod e'n gywir. A fel athro, chi'n cael trawstoriad o'r dosbarth. A dyna fe, iawn, dyma Kahoot, mae fe'n wych. Dwi'n mynd i fynd i end quiz now. Feedback and results. Mae'r plant fan hyn ar ei iPad nhw'n cael cyfle i ymateb o ran sawl seren. Ydyn nhw'n hoffi fe, ydyn nhw wedi dysgu fe. Mae hwnna wedyn yn llwytho fan hyn. Mae'n mynd i meiddio hwnna. Fel athro ydyn, beth sydd yn gret yw, mae'n bosib i lawr lwytho yr holl ganlyniadau yna. Mae e'n dod o'r ffurf, naill ai teimlo'n Excel os ydych chi'n dymuno, fel sy'n llwytho fan hyn, neu fel Google Doc. Iawn? Os o gorau hwnna, bydd yn dangos fi wedyn beth yw sgôr pawb a ble maen nhw wedi sgorio'n dda, neu beidio fel dosbarth, felly'n gret ar gyfer asesu ar gyfer dysgu. Os ai nôl wedyn i Kahoot fan hyn, mae yna hefyd public Kahoots, fel y welwch chi. Beth sydd yn gret fan hyn yw mae yna bobl yn rhannu. Unwaith chi wedi creu Kahoot, mae'n bosib i chi rannu nhw. Fe welwch chi ymrywiaeth eang o Kahoot sy'n am barod e gallwch chi fenthyg neu hyd yn oed copio a golygu newid eto. Chi'n gallu hidlo nhw yn ôl most plays, most favourites, real amrywiaeth. Os ydych chi am dreialu gyntaf cyn gwneud cwiz eich hunan, dyna'r ffordd. Felly dyna ni, Kahoot, pob hwyl i chi, a mae'n hewch. Mae e wir yn gret. O gyda llaw, cyn i fi orffen, mae lwytho'r deinlen Excel gobeithio lan fan hyn i ddangos i chi fel bydde fe'n edrych petasech chi yn lawr lwytho y deinlen. Iawn, lle am y tro, un myfyriwr sydd ma, sef just fi, ond petasau mwy, bydden nhw'n un o dan y llall fan hyn, mae hyd yn oed yn rhoi sgôr i chi, mae'n troi pethau cywir yn wyrdd, bydde pethau coch yn goch ac yn y blaen. Felly, adnodd gwych, Kahoot, mae'n hewch eich defnydd o hon.